рӕстӕджы хорзӕх уӕд. Зӕрдыфарнӕй хайджын уыд ӕмӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй дыууынӕм июны фӕуыдзӕнис газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны кампани. Уыцы ӕмгъуыдмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ цас газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыстой, уый мах фӕнды базонын ӕмӕ ацы фарстайы фӕдыл, стӕй ма сӕм ис ӕндӕр фарстатӕ дӕр, аныхас кӕнын нӕ республикӕйы раззагдӕр журналтӕ ӕмӕ газетты сӕргълӕуджытимӕ. Уыдон та сты Хозиты Барис, Рӕстдзинад-ы сӕйраг редактор. Битарты Марина, газет «Северная Осетия» сӕйраг редактор. Журнал «Мах дуг» Хетӕгкаты Оксана. Ӕмӕ Рахизфарсы царды газеты сӕйраг редактор Хъазиты Ирина. Гӕснапсол. Кӕй бон уый хорзӕх. Абон мах хуымӕтӕджы нӕ ӕрӕмбырд стӕм уый тыххӕй, ӕмӕ дуг размӕ цӕуы, ивддзинӕдтӕ хӕссы, интернеты тыгъдад дӕр йӕ кӕнон кӕны. Уыимӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымахӕн уӕ архайд кӕмдӕр зындӕр фӕцис, стӕй ма пандемийӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, куыддӕр фӕбӕрӕг ис уӕ куыстыл, уый тыххӕй ӕмӕ бирӕтӕ куыстой, растдӕр куыст кӕны, фӕлӕ растдӕр зӕгъгӕйӕ, ӕххуыс уыдис рекламӕ дӕр, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддаг дӕр гыццыл фӕцудыдта. Ӕрхӕццӕ та кӕны газеттӕ рафыссыны кампанийы ӕмгъуыд. Ӕмӕ та, куыд иннӕ хӕттыты, афтӕ та редакцийы кусджытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхсынц, сагъӕс кӕнынц. Уӕрӕсейы пост газеттӕн сӕргътыл уӕлӕмӕ хӕцы, ӕмӕ уый Уымӕй уӕлдӕр ма? Уымӕн ма иу газет рафыссыны компанийӕ иннӕмӕ кӕмдӕр гыццыл, ну, гыццыл процент зӕгъӕн ис, фӕуӕлдӕр кӕнынц. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, газеткӕсӕгӕн уый та, уый та банкъары ӕмӕ йын фӕзын вӕййы. Уӕлдайдӕр иу газет куы нӕ фыссай, фӕлӕ цалдӕр газеты, журналтӕ. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Лада, о. Ӕмӕ та газет редакцийы кусджытимӕ нӕ сагъӕс вӕййы уый. Тираж иу хаттӕй иннӕ хатмӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Уыимӕ ма нӕм ӕдзух дзурынц нӕ газеткӕсджытӕ, ӕмӕ иутӕ фӕзӕгъынц афтӕ, ӕвдайӕм азтӕй фӕстӕмӕ газет фыссӕм, ныр абоны бонӕй нӕ бон нал у аргъмӕ гӕсгӕ рафыссын. Вӕййы ахӕм газеткӕсӕг дӕр ӕрбадзуры, мӕнӕ нӕм абон ӕрбадзырдта ӕмӕ загъта, 90 азмӕ ӕввахс мыл цӕуы, ӕмӕ ӕз хъомыл кӕнын газет «Северная Осетия-имӕ хъомыл кодтон ӕмӕ базӕронд дӕн. Уымӕн ма, зӕгъы, мӕ ныййарджытӕ дӕр ӕй фыстой, ӕз дӕр ӕй фыстон ӕмӕ абоны онг газетимӕ зӕронд кӕнын ӕмӕ мын зын у, ацы компанийӕ мӕ бон рафыссын кӕй нӕу, уый йӕ аргъмӕ гӕсгӕ. Ӕз ууыл дӕр тӕккӕ нӕ дзурдзынӕн, ӕмӕ нӕ газеты аргъ сӕйрагдӕр газет кӕсджытӕн кӕй у 1000 сом ӕмӕ 394 сомы. Уый афӕдзырдӕгӕн? Афӕдзырдӕгӕн. Уырдыгӕй 360 сомы дзы редакцийы кӕй у, иннӕтӕ иууылдӕр постӕн кӕй зайы, уый кой дӕр нӕ кӕнын. Льготный категори кӕй хонӕм, уыдонӕн та аргъ у 1000 сом ӕмӕ 280 капеччы. Уыдонӕй та газетӕн дзы зайы, редакцийӕн дзы зайы 216 сомы. Уыдӕтты кой нӕ кӕнын. Дарддӕр уый кой дӕр кой кӕнын хъӕуы. Дарддӕр Валера, уымӕн ӕмӕ нал кӕнын уыдӕтты кой, уымӕн ӕмӕ ӕдзух ам ӕмбырд кӕнӕм телеуынады дӕр, газеты фӕрстыл дӕр дзурӕм уыцы фӕрстытыл, фӕлӕ нӕ хъуыддагӕй ницы уайы. Дарддӕр ис ма постӕн ахӕм фирмӕ, Папр, зӕгъгӕ, подписное агентство, зӕгъгӕ. Гъер уыдон немӕ цы бардзырд бафыстой цалдӕр азы размӕ, уымӕ гӕсгӕ газеткӕсӕг цы лӕггӕдтӕн фыста, гъер мӕнӕ подпискӕйы аргъы цы лӕггӕдтӕ уыди, уыдоны уӕлӕмхасӕн ма газет дӕр йӕхӕдӕг фыста уыцы лӕггӕдтӕн. Ну, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕз ӕртӕккӕ дзурын газет «Северная Осетия-йы тыххӕй. Уыцы калькуляци ис цалдӕр лӕггады. Сбор и обработка персональных данных, сбор и обработка информации ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Херёдонӕн фыста, зӕгъӕм, газеткӕсӕг. Фӕлӕ ма дыууӕ-ӕртӕ азы размӕ газеттӕй дӕр, кӕцыдӕр газеттӕ, се ппӕт нӕ республикон газеттӕ ӕрмӕстдӕр Северная Осетия ӕмӕ районы газеттӕй та йе цы зонын, уымӕй мӕнмӕ гӕсгӕ Рахизфарсы цард ӕмӕ Алагиры районы газеттӕ. Ӕмӕ ер мах газет дӕнцӕгӕн куы райсӕм, уӕд дыууӕ азмӕ мах постӕн цы фидӕм ӕмӕ йын газеткӕсӕг цы фиды, уый уӕлӕмхасӕн ма 2 милуаны уӕлӕмхасӕн бафыстам. Ома уыцы папырс махӕн ӕххуыс нӕу, фӕлӕ хӕрзтӕ уын ӕфтауы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Лада, ӕз дын ӕй бамбарын кӕндзынӕн. Бардзырд ницы ахадындзинад. Бардзырд нӕм куы рбарвыстой, уӕд уыцы бардзырды фыст уыди, махӕн уӕлӕмхасӕн льготӕтӕ кӕй уыдзӕни, уый. Ӕмӕ сӕм куы ркӕсай, уӕд зӕгъдзынӕ, мӕнӕ цы хорз у. Кӕдӕй-уӕдӕй нын пост цыдӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзи, зӕгъгӕ, фӕлӕ йӕм лӕмбынӕг куы ркӕсай ӕмӕ сӕ куы банымайай, уӕд цы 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 Сӕ пайдайӕ сӕ зиан фылдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ папыр нын цы скидкӕ зӕрдӕвӕрдта, уымӕй нӕ хӕрдзтӕ фылдӕр сты. Уымӕ гӕсгӕ дзы ӕппындӕр ницы пайда и газеттӕн. Мӕнӕй уыдонимӕ уыцы бардзырд фехалын. Фехӕлдтам ӕй. Фехӕлдтам ӕй, фӕлӕ та Валера Цӕгат Ирыстойнаг филиал чи у, уый нын афтӕ зӕгъы. Амӕй фӕстӕмӕ та мах сымахимӕ хъуамӕ бардзырд ногӕй бафыссӕм ӕмӕ папыр нын цы лӕггӕдтӕ бафыссын кодта, уыдон та ногӕй. Ныртӕккӕ нырма уыцы бардзырд нӕ бафыстам, уымӕн мӕ куыд фӕзӕгъын, гыццыл фӕзондджындӕр стӕм. Ӕмӕ нӕ юристы фӕрцы Дарддӕр мах дӕр фыссӕм уыцы фыстӕджытӕ ӕмӕ нын ӕй нырма нӕ бафыссын кодтой. Ома ӕнӕмӕнг фысгӕ нӕу, нӕ? Барвӕндон. Барвӕндон зӕгъынц, фӕлӕ ӕнӕмӕнг фысгӕ у. Нырма уал афтӕ зӕгъынц. Ер дарддӕр юристтӕ уыцы хъуыддаг ӕвзардзысты, ӕмӕ дарддӕр ер дзы цы ратӕдздзӕнис уыцы ӕвзӕрст хъуыддагӕй, уый бӕрӕг нӕу. Ер уымӕй дарддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ куыд бакӕнин, кӕд абон интернет тыгъдады цыфӕнды информаци дӕр ис райсӕн, уыимӕ мӕнг информаци дӕр фылдӕр хатт, ӕмӕ уӕд газеты фарс рахӕцын хъӕуы, мӕн йӕ аргъ къаддӕр фӕкӕнын хъӕуы, цавӕрдӕр фӕрӕзтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ссарын хъӕуы, цӕмӕй адӕймагӕн фадат уа уыцы газет райсын ӕмӕ дзы бакӕсын бӕлвырд информаци, ӕнӕмӕнг информаци. Ома блогертӕ кӕй фыссынц, уый ӕдзух раст нӕ вӕййы. Раст зӕгъыс, Лада. Уымӕн ӕмӕ паддзахадон мыхуыры фӕрӕзтӕ тыхджындӕр кӕнын хъӕуы. Уыдонӕн хъуамӕ паддзахад цӕстуарзонӕй сын дих кӕна ӕхцайы фӕрӕзтӕ сӕ райрӕзтӕн дӕр, цӕмӕй интернеты уыдон дӕр уой тыхджын, цӕмӕй сын фылдӕр подписчиктӕ уа сӕ райрӕзт. Кӕд ма зӕгъӕм афтӕ, ӕмӕ газеттӕ хъӕуы бахъахъхъӕнын, сӕ райрӕзтыл сын кусын хъӕуы, уӕд ӕртӕккӕ ног дугимӕ ӕмдзу кӕнгӕйӕ хъуамӕ аккаунттӕ, цӕмӕй йын электронон верси дӕр уа, уыдоныл кусын хъӕуы. Ӕмӕ уӕд паддзахадӕн дӕр уый уыдзӕнис ӕнцондӕр уыцы хӕсты быцӕу кӕнынмӕ. Уый ӕнӕмӕнг ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы проблемӕйӕн йӕ арфдӕр мӕнӕ ацы проблемӕ у. Уымӕн ма кӕсут-ма, Гери афтӕмӕй интернет ӕртӕккӕ цы цӕуы, уыд афтӕмӕй ма кӕсут, адӕм кӕсгӕ нӕ кӕнынц. Уымӕн ма ӕхсӕнад кӕсгӕ нал кӕны. Ӕмӕ афтӕмӕй кӕсгӕ куы нӕ кӕна, уӕд ӕцӕгӕйдӕр интернеты цыфӕнды мӕнг информаци куы уа, уӕддӕр ыл ӕууӕнды. Уымӕн ӕмӕ ма ноджы цард афтӕ сси, дуг афтӕ ййафы ӕмӕ адӕмы фӕнды, цы сӕ фӕнды, уый хъусынц. Хъуыды нал кӕнынц, фӕлӕ йӕ цыфӕнды ууыл ууӕнды, цы йӕ фӕнды, уый хъусы. Афтӕмӕй истори дӕр ӕмцъеры кӕны. Ӕмӕ ма кӕсут, ер ӕнӕ уымӕй та гӕнӕн нӕй. Уымӕн ма рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уый у стыр ахъаз патриотон ӕмӕ удварнон хъомыладӕн. Ӕнӕ уымӕй та ӕхсӕнад нӕ уыдзӕнис фидар ӕмӕ бӕлвырд бындур. Марина, ер зонӕм не ппӕт дӕр. Цы стыр хӕс ис, зӕгъӕм, мыхуырыл нӕ, зӕгъӕм, газеттӕ, чингуытӕ, адӕм нал кӕсынц рӕсугъд ӕрдӕбон. Цы бакӕнӕн ис абон, цӕмӕй адӕмы раздахӕм, зӕгъӕм, интернет бабын кодта бирӕ хорздзинӕдтӕ, интернеты хуыздӕр кӕны, гӕнӕн ис, фӕлӕ мӕнӕ уӕддӕр ма абон афтӕ баззади. Газеты кӕй бакӕсынц, ууыл адӕм ӕууӕндынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст Уӕрӕсе нӕ, фӕлӕ мӕнӕ нӕхи республикӕ дӕр ууыл архайы, уымӕн ӕмӕ ма цы газеттӕ нӕм ис, уым куы бакӕсой, уӕд уый рӕстдзинад ӕвӕццӕгӕн. Уым ӕцӕгдзинад фылдӕр и, ӕвзаг дӕр дзы ӕндӕрхуызон у. Мӕ ӕрмӕст сымах нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн республикӕйы хицауад дӕр, стӕй мӕнӕ ацы равдыст кӕмӕн цӕттӕ кӕны, адӕм дӕр сӕхӕдӕг хъуамӕ ӕмбарой. Газет дӕ хӕдзары куы исай, уӕд ӕндӕрхуызон уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, цы хъусыс мӕ цы уыныс, уый. Интернет ӕппӕт дӕр нӕ баивдзӕни. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, рӕстдзинад дӕр уыцы проблемӕтӕ ис, нӕ, Барис? О, мӕнӕ Цыдӕр фарстатыл Маринӕ загъта, ӕз дӕр уыдон зӕгъынмӕ хъавдтӕн ӕмӕ уыдон кой нал кӕндзынӕн, фӕлӕ мӕнӕ сымахӕн бузныг зӕгъын, Ирыстоны телеуынӕг кӕй нӕ ӕрбахуыдтат, нӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууыдыстут, уымӕн ӕмӕ мах иумӕйаг хъуыддаг аразӕм, ӕмӕ йыл хъуамӕ ӕмуӕхск ӕмзондӕй кусӕм. Ӕвӕццӕгӕн, ацы хъуыддаг мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссаг ӕмбисонд, адӕймагӕй, дам, цы риссы, ууыл дзуры, зӕгъгӕ, нӕ. Фӕлӕ дзы ахӕм хабӕрттӕ ис, ӕмӕ уыдон куы аифарс кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хъуыддаг фӕрастдӕр уыдзӕни. Зӕгъӕм, мӕнӕ абон ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг алчидӕр йӕхӕдӕг йӕхи куы бафӕрсид, нӕ, ӕз ӕй рафыстон, Вены рафыстон. Уыдонӕй хъуамӕ канд сӕхӕдӕг ма рафыссиккой, нӕ, фӕлӕ хъуамӕ, куыд фӕзӕгъынц, сӕ ныййарджытӕн дӕр, скъоладзауты ныййарджытӕн дӕр ӕй хъуамӕ фыссын кӕной, уымӕн ӕмӕ сывӕллон гыццылӕй куы сахуыр уа газет кӕсын, нӕ, иуӕй-иу хатт сывӕллон асайын дӕр ӕмбӕлы. Ныртӕккӕ ӕнахуыргонд адӕм нал и, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй сывӕллон разӕнгард кӕна, ирон сывӕллон, уый тыххӕй йын зӕгъ, зӕгъӕм, баба ӕмӕ нана ӕмӕ йын зӕгъынц, бакӕс-ма нын, мӕнӕ ам цыдӕр хабар и, радзырд, хъӕлдзӕг хабар, мӕ ма нын ӕй бакӕс. Ме хъуамӕ афтӕ гыццылгай йед кӕной, цалх, уыцы хъуыддагыл ӕй фӕцалх кӕнын хъӕуы. Иннӕрдыгӕй та киоскты хабӕрттӕ. Киосктӕ чи сты, уыдон тынг ӕххуыс уыдысты. Тынг ӕххуыс уыдысты. Уымӕн ӕмӕ 500 сомӕй йӕ рафыссын уыдис, ӕз иу-дӕс азы бӕрц фӕкуыстон ирон факультеты деканӕй. Мӕ-иу рафыстам фӕндзай ӕвдай экземпляр, ӕмӕ-иу староста рацыдис киоскмӕ, мӕ-иу сӕ бахаста. 500 сомы. Фӕлӕ ӕвиппайды куы сбирӕ кодтой, уӕд мӕнӕ Маринӕ Рӕстдзинады редакторы куыста, ме нӕвдызӕн Жаньер ацы аз мӕ рафысдзыстӕм нӕ зон, уымӕн мӕ 1000 сомӕй фӕфылдӕр и иу афӕдзы рдӕгмӕ. Мӕ студентӕн та ахӕм фадат нӕй. Алкӕмӕн йе ниазтӕ хъӕздыг не сты. Мӕ горӕты хицауадӕй йой курӕг стӕм, цӕмӕй фӕстӕмӕ киоскты сӕ бынаты сӕвӕрой, исты организаци саразын хъӕуы нӕ, мӕ йӕхимӕ куыд райса. Мӕ бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, зӕгъӕм, ӕртӕ университеты цур, нӕ? Университет, фӕндзайӕм скъола, уазӕгуат, ӕмдзӕрӕн, бирӕ адӕм дзы ис. Мӕ уыцы ран сӕдӕгай газеттӕ дӕр рауӕй уыдзысты. Уый дын иу хабар. Ахӕм бынӕттӕ та горӕты мидӕг цалдӕр ис. Иннӕ хабар та иуӕй курӕг дӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ пенси чи ис, уыдонӕн тынг зын фыссӕн у, нӕ? Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрдуууӕ лӕджы иу ран куы цӕрой, сыхӕгтӕ кой, иу площадкӕйыл куы цӕрой, уӕд цӕуылнӕ ис афтӕ багӕн? Газет бакастӕ? Ме дӕ сыхагӕн зӕгъ, ӕмӕ ды дӕр ӕй бакӕс, нӕ? Ме уым сывӕллӕттӕ куы феной, чи зоны, фӕцалхой мӕ, иннӕ афӕдзырдӕгмӕ уыдон дӕр рафыссой. Гыццыл сывӕллон ма куы уыдтӕн, уӕд алкӕмӕ телевизор нӕ уыди, мӕ-иу сыхбӕстӕ иу хӕдзар рымбырд сты, мӕ-иу иумӕйагӕй кастысты. Ныр цас диссаг у, газет дӕ сыхагмӕ рацыдтӕ дзурынмӕ кӕртмӕ, уынгмӕ, мӕ йӕм ӕй ратмӕ, зӕгъ, ӕмӕ бакӕсай, зӕй уже ныридӕгӕн бакастӕн, зӕгъы. Стӕй ма йой курӕг дӕн мӕнӕ нӕ районы хицӕуттӕй, хъӕуы хицӕуттӕй, мӕ уӕ хорзӕхӕй, газет рафыссын хъуыддагмӕ уӕ цӕстӕнгас аздахут, уымӕн ӕмӕ газеты хицауады цӕстӕнгас, разамонджы цӕстӕнгас адӕммӕ куы нӕ хӕццӕ кӕна, уӕд дӕ кад чи уый дӕлӕмӕ хауы. Иннӕрдыгӕй та кӕсджытӕ куы фыссой газетмӕ, уӕд ӕй хицау дӕр ӕмбары, цӕмӕй цӕры хуымӕтӕджы адӕймаг Ой, мӕ уыцы хъазт та у дыууӕрдӕм, хицауадӕй адӕммӕ, адӕмӕй хицауадмӕ. Ӕрӕджы нын ам уыдис фембӕлд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ, уымӕ гӕсгӕ ды радтай фарста, ома пандемийы рӕстӕг зын уыдис журналисттӕн, газетты кӕсджытӕн уыцы фарстайӕн фарстӕн райстай ахӕм дзуапп, ома уӕ контент аивут, фылдӕр кусут. Уый цы уынут уыцы дзуаппы фӕстӕ, куыд ӕй аивын хъӕуы, цы йын саразын хъӕуы? Контент-анализ уый у журналистикӕйы термин, нӕ? Уый уыимӕ баст у, цӕмӕй социологон службӕтӕ базоной, цӕмӕй цӕрынц адӕм, сӕ фадӕттӕ куыд сты, сӕ фӕрӕзтӕ амонынц, нӕ амонынц, ӕмӕ йӕ уыцы ӕппӕт хабӕрттӕ хъуамӕ сбӕлвырд кӕной, стӕй сӕ ӕрбахӕссой цӕттӕ Иринӕмӕ, ӕмӕ сӕм Иринӕ ӕркӕса, сӕ районы цы йедтӕ ис, уыдон, ӕмӕ уырдыгӕй хатдзӕгтӕ скӕна. Фӕлӕ уымӕн хъӕуы ӕнӕхъӕн службӕ, уымӕн ӕмӕ уый хицӕн дӕсныйад у. Алы адӕймаг йӕ бон нӕу мӕ уыцы хъуыддаджы хъӕугӕ хатдзӕгтӕ скӕна, уый никӕй бон у. Зӕгъӕм, университеты ис ахӕм кафедрӕ социологи. Ӕмӕ уыдонмӕ куы бацӕуай, уӕд Ирен зӕгъдзысты, хца нын бафид, дзӕбӕх хца, мӕ дын йод скӕндзыстӕм. Куы нӕ бафида, уӕд ын не скӕндзыстӕм. Ома, зӕгъын ӕнцон у, йе схӕст кӕнын та ӕнцон нӕу. Контент-анализ уый вазыгджын хъуыддаг у, фӕлӕ зӕгъӕм Мӕскуыйы газеттӕн уыцы фадат и. Мах газеттӕ, гыццыл газеттӕ сты, уӕлдайдӕр районы газеттӕ, ӕмӕ уый фадат нӕй. Фӕлӕ ам хъуыддаг аздахын хъӕуы национ химбарынадмӕ. Районы хицау хъуамӕ ӕрӕмбырд кӕна Стыр Ныхасы хайадтӕй алы хъӕуы дӕр, районӕн дӕр и хицӕн Ныхасы хайад, районы хайад, уымӕн ис хицау, уымӕн ис актив. Ӕмӕ уыдоны хъуамӕ ӕрӕмбырд кӕна районы газет у паддзахадон газет, нӕ, зӕгъӕм, Рахизфарс цард. Мӕ хъуамӕ ӕрӕмбырд кӕна хъӕуыхицауӕй Стыр Ныхасы сӕрдарты иууылдӕр, скъолайы директорты, библиотекӕйы кусджытӕ, сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕ дӕр. Ӕмӕ хъуамӕ сын бамбарын кӕна, афтӕ у нӕ хабар, ӕмӕ сӕ куы нӕ кӕнӕм, уӕд газет дӕр нӕ фарсмӕ не рбалӕудзӕнис, мӕ куы ныддихтӕ уӕм, мӕ куы ныссуйтӕ уӕм, уӕд уый пайда никӕмӕн ӕрхӕсдзӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ йӕм хъӕуы ӕмзондӕй архайын. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ сӕргълӕууӕг чи у, уый дӕр арӕх ӕмбырдтӕ фӕкӕны районы хицауадтимӕ. Мӕ сын куы бамбарын кӕнид, нӕ уӕд хорз уаид. Уымӕн ӕмӕ ахӕм адӕмтимӕ сахуыр сты. Мӕ йын хицау куы нӕ зӕгъа, уӕд йӕ бынатӕй дӕр нӕ фезмӕлдзӕнис. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, иугӕр хъуыддаг афтӕ у, уӕд сын зӕгъын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ ныр мах иууылдӕр стӕм паддзахадон мыхуыры фӕрӕзты редактортӕ нӕ, ӕмӕ паддзахадмӕ дӕр дзы хауы цыдӕр бӕрндзинадмӕ, хъуамӕ алчидӕр йӕхирдыгӕй ххӕст кӕна. Оксана, ды та куыд ӕмбарыс уыцы контент баивын? Ома журнал, сымах журнал «Мах дуг» фыццаг хатт рацыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ, 80 азмӕ, 80 азӕй фылдӕр. 87 азы 87 азы, цы дзы аивта абон мӕнӕ пандемийӕйы домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕ ӕртӕккӕ Маринӕмӕ дӕр ис уый тыххӕй хъуыды, пандемийы ахадындзинад уӕ куыстыл ӕмӕ абоны архайд сымах журналӕн. Бузныг, Лада. Хъыгагӕн, абон ахӕм рӕстӕг ӕркодта, уӕвгӕ та кӕдфӕнды дӕр журналтӕ ӕмӕ газеттӕ ӕнӕ паддзахады ӕххуысӕй размӕ никӕд цыдысты. Кӕдфӕнды дӕр республикӕйы разамынд, администраци, уыдонмӕ дӕр цы хӕс хаудис ӕмӕ иумӕ куыстой журналтӕ ӕмӕ газеттӕ рафыссыны хъуыддагыл. Абон гыццыл хъуыддӕгтӕ аивтой сӕхи ӕмӕ уый тынг фӕзынди газеттӕ ӕмӕ журналтыл мыхуыры фӕрӕзтыл ӕмткӕй райсгӕйӕ. Фӕлӕ уӕддӕр фарон махӕн нӕ къухы бафтыдис цалдӕр хатты фӕфылдӕр кӕнын журналы тираж ӕмӕ Уый пандемийы рӕстӕг. Йӕ размӕ пандемия нӕма райдыдта, афтӕ 2000-мӕ схӕццӕ кодтам ӕмӕ ӕхсызгон уыдис, республикӕйы йӕ цас фыстой республикӕйы ӕддӕ Уӕрӕсе ӕмӕ фӕсарӕнтӕ цы ирӕттӕ цӕры, уыдоны нымӕц дӕр цас рафыстой, уыйбӕрц рауадис. Ома республикӕйы чи нӕ цӕры, фӕлӕ уӕд ын уый куыд бантыстис саразын? Уый бантыстис интернеты руаджы, диаспораты руаджы. Ома бастдзинад. Бастдзинӕдты руаджы хо. Уымӕн ӕмӕ куы йӕ базыдтой, уӕд ничи загъта, алкӕй дӕр фӕндыди йӕ къухмӕ райсын уыцы журнал, фӕлӕ нын йӕ уыцы хъуыддаг уӕдмӕ пандемия райдыдта, ӕмӕ уый тынг фӕбӕрӕг ис журнал рафыссыны хъуыддаджы, стӕй сӕ кӕдӕм ӕрвыстам, уырдӕм куыд хӕццӕ кодтой, уый дӕр. Йӕм нӕ тынг цӕсты бафтыдта Уӕрӕсейы пост, уымӕн ӕмӕ афойнадыл дӕр нӕ хӕццӕ кодтой, стӕй иуӕй мах дӕр афойнадыл нӕ базыдтам, кӕй нӕ бахӕццӕ сты, уый. Ӕмӕ кӕмдӕр къӕмдзӕстыгӕй дӕр баззадыстӕм, ӕмӕ уый тынг фӕзындис ацы аз нӕ нӕ куыстыл дӕр. Ома къаддӕр Нӕ куыстыл нӕ, фӕлӕ журнал рафысджыты нымӕцыл. Къаддӕр рафыстой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй ма иу хабар, мӕнӕ раздӕр Куыд ӕй загътон, афтӕмӕй чиныгдӕттӕн дӕр фыстой, культурӕйы алы хайады къабӕзтӕн фыстой, министрад-иу сын рафыста журналтӕ ӕмӕ-иу сӕ арвыстой. Абон уыцы хъуыддаг дӕр хӕлд ӕрцыдис ӕмӕ уый дӕр тынг фӕзындис нымӕцыл. Хъӕугӕ та сӕ кӕны, дзургӕ нӕм кӕнынц, ӕмӕ афтӕ рауайы, ӕмӕ сӕм фӕзӕгъын, ӕрбацӕут, ӕз уын рымбырд кӕндзынӕн, мӕнӕ афӕдзы дӕргъы дӕр уыдон мӕм сӕлӕвар кӕнӕм. Музейтӕ, чиныгдӕттӕ, Йосыхос, нӕ бон сын цӕмӕй у баххуыс кӕнын, уый сын баххуыс кӕнӕм, фӕлӕ мӕм гӕсгӕ ацы фарстмӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсын хъӕуы. Зӕй зонын, ды амалхъом адӕмимӕ дӕр кус, уыдон асиас сӕхи куыд равдыстой? дзӕбӕх равдыстой. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уыдон сты Джусойты Альберт, Джагаты Альберт, Владивосток. Тынг нӕ фарсмӕ алы хатт дӕр балӕууы, уый мӕнӕ дзурын кӕмӕ нӕ хъӕуы, уый Алагиры район, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Алагирмӕ Дзӕуджыхъӕуы уыдон сты ӕппӕты фылдӕр нӕ журнал журнал чи уарзы, уыдон. О, ӕмӕ ис ма адарддӕр кӕнӕн уыцы номхыгъд. Уыдон сты ӕцӕг патриоттӕ. Ӕрмӕст иу ныхас иуырдыгӕй уырыссаг газеттӕ ӕмӕ журналты кой куы кӕнӕм, уый у, иннӕрдыгӕй та национ журналтӕ ӕмӕ газетты. Уымӕн ӕмӕ кӕд ӕмӕ мах ӕвзаг бахъахъхъӕныны тыххӕй дзурӕм, уӕд фылдӕр хъусдарын хъӕуы уыцы фӕрӕзтӕм. Алы дуармӕ дӕр, алы хӕдзармӕ дӕр куыд хӕццӕ кӕной. Ӕмӕ мӕнӕ Барис куыд загъта, кӕстӕр куы уына йӕ хистӕры кӕсгӕ, уӕд ӕй уый дӕр бафӕнддзӕни уыцы журнал, уыцы газет йӕ къухмӕ райсын, райдайын та хъӕуы ногдзауӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Хъӕрмӕ. Ӕз мӕхицӕй хъуыды кӕнын, мӕ дада Наскъидаты Иранбег мӕ цӕстытыл уайы, уыцы ӕрвхуыз махдугимӕ ӕппыныдзухӕй уыдтон кӕсгӕ, афтӕ йӕ фӕстаг бонмӕ дӕр къухӕй нӕ хицӕн кодта журнал. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст мӕнӕ мах куы дзурӕм телеуынады кӕнӕ радиойы, уый, уый фаг нӕу. Ермӕ дӕ бон Барис раст загъта, хицауад газеттӕ сты адон. Мӕ хицауад, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ тынгдӕр паддзахадон газеттӕ сты. Мӕ алы районы дӕр ис районы сӕргълӕууӕг, уӕдӕ алы хъӕуы дӕр ис хъӕусоветы сӕрдар. Ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕн бабӕрн кӕнын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ цӕй тыххӕй зӕгъын, мӕн ӕрдӕбон киоскы тыххӕй нӕ загътат. Ӕз дӕр ӕй фехъуыстон, адӕймаг раздӕр мӕ хъӕуы горӕты фӕагуырдта, зӕрдиагӕй хъуыди журнал балхӕнын, мӕ не ссардта. Йӕ хъӕуы дӕр дын зӕгъдзынӕн, постхӕссӕг нӕй. Мӕ бирӕтӕ зӕгъынц, газет рафыссон, ма рафыссон, уӕддӕр дам мӕм хӕдзармӕ хӕццӕ нӕ кӕны. Ахӕм Постхӕссӕджы мызд у 4000. Ма, ӕвӕццӕгӕн, уый редактортӕн сӕ бон уыйбӕрц нӕу, ӕмбарын ӕз дӕр, уыйбӕрц уӕ бон нӕу, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ цыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, хицауадӕй уынаффӕ хъӕуы, сӕрмагонд уынаффӕ, цӕмӕй уыдоны саразӕн ис, уым ӕхца дӕр хъӕуы. Хъӕуыхицау куы бацархайа, цӕмӕй йӕ хъӕуы чи цӕры, уыдонӕн газеттӕ куы рафыссиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр уаид. Ӕндӕр уый куыд, куыд гӕнӕн ис, мӕнӕ Хъӕр районы иу журнал мах дуг нӕ рафыстой, уый фӕстӕ цы? Стӕй ма газеттӕ ӕмӕ журналтӕ йӕ мах сыл уӕлӕмхасӕнӕй ницы фтауӕм. Цы хардз ӕрцӕуы йӕ рауадзыныл, афтӕмӕй йӕ дӕттӕм постӕн. Мин сомы цу, ермӕ раст бамбарут. Ӕвӕццӕгӕн, ам ӕз бынтон демӕ раст нӕ дӕн, уымӕн мӕ кӕсыс, ер, зӕгъӕм, иу газеттӕ кӕсын ахуыр чи у ӕмӕ чи уарзы, уыдон иу газет нӕ рафыссынц. Уый рафысдзӕни, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр йӕ районы газет, уымӕн ӕмӕ ӕз районы газеты редакторӕй дӕр акуыстон. Стӕй йӕ фӕнды рафыссын Рӕстдзинад ӕмӕ йӕ фӕнды рафыссын Осети дӕр, Северная Осетия. Фӕнды йӕ рафыссын журналтӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ Херьосы мыхуыры фӕрӕзтӕй, цӕмӕй гыццыл йӕхицӕн фӕстауӕр цы скӕна, уый тыххӕй кӕцы дзы фӕфӕстӕдӕр кӕна. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уыдон стыр ӕхцатӕ сты. Мин дӕр ер йӕ пенсийы Уый афӕдзы капеччытӕй мбисӕн иуӕн. О, ер йӕ пенсийы капеччытӕй дӕр, зӕгъӕм, ӕндӕрӕм ӕфтиаг куы никуыцӕй цӕуа, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ 1000 сомы дӕр уымӕн уыдон ӕхца сты. Ер Оксана афтӕ зӕгъы, ома раздӕр, дам-иу паддзахад, ома республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр, районы сӕргълӕуджытӕ дӕр-иу уыцы фарст сӕвӕрдтой се мбырдты. Мӕнӕ хӕрзӕрӕджы нӕм уыдис Хуссар Ирыстоны дзыллон мыхуыры фӕрӕзтимӕ конференци ӕмӕ уым дӕр уыцы хъуыды раргом кодтон. Ер газеттӕн сӕ рафыссыны хъуыддаджы кӕдфӕндыдӕр паддзахад ӕххуыс кодта. Ер уӕддӕр, уӕддӕр ма афтӕ загътон, тынг уарзын ӕз мӕнӕ зӕронд газетты подшивкӕтӕ, уыцы бур сыфтӕ фӕлдахын. Ивгъуыд цардмӕ абалц кӕндзынӕ. О, ер уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ ног дуг, цифрӕ, фӕзӕгъӕм, интернет, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕн газеты бур сыфтӕ, уыдон мӕнӕн ӕндӕр ӕндӕрхуызон. Ну, Валера, раст загъта, ӕвзаг дӕр ӕндӕрхуызон. Ӕндӕрхуызон, о. Мӕ ӕз цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын уый? Ер уыцы сыфтӕ куы рафӕлдахай, уӕд советон дуг. Мӕнӕ ӕдзух афтӕ фӕзӕгъӕм, эх, советон дуг. Цыфӕнды, цыфӕнды фарстыл куы фӕдзурӕм, уӕддӕр та советон дугӕй дӕнцӕгтӕ рхӕссӕм. Мӕ уыцы рӕстӕджы газеттӕ куы фӕлдахай, уӕд ӕмбарут, мӕнӕн мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу мӕ уыцы рӕстӕджы газеттӕ абоны номыртӕй цымыдисдӕр сты. Фӕлӕ уыцы рӕстӕг уый уыди паддзахадон, паддзахадон идеологи. Интернет нӕ уыдис. Уый уыди паддзахадон идеологи, уымӕн ӕмӕ ӕрдӕбон Валерӕ куыд загъта, газетты дӕр, журналты дӕр уыдис ӕнӕмӕнгӕй бӕлвырд факты, факттӕ бындур кӕмӕн сты, ахӕм информацитӕ. Ӕмӕ уый идеологийы ӕмвӕзад уымӕн скодтой. Ӕмӕ-иу алы ӕмбырды дӕр рывӕрдтой уыцы фарст, газеттӕ рафыссут, ерӕ цы сусӕг кӕнӕм, абоны бон дӕр нӕ административон ресурстӕ сӕ хонӕм, нӕ уымӕй газеттӕн уӕд куыд уыди, абон дӕр афтӕ. Ӕз зонын, уымӕн ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр, районты сӕргълӕуджытӕ дӕр кусын кӕй фӕнды ӕмӕ уыцы хъуыддаг чи мбары, уыдон ӕнӕмӕнг уыцы фарст ӕрвӕрынц ӕмӕ йӕ ӕвӕрдзысты уыцы фарст. Ӕндӕр хъуыддаг уый у машинӕй, фыццагӕн мӕ сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын фӕхъӕуы. Ерма мын кӕд и рӕстӕг дзурынмӕ, уӕд ӕрдӕбон та Валерӕйы ныхас мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Афтӕ та кӕй загъта, фыццагӕн мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ уый тынгдӕр фӕцӕуы, афтӕ куы фӕзӕгъынц, газеттӕ, журналты хорзырдӕм сӕ кой куы фӕкӕнынц, уӕд ӕмӕ Валерӕ афтӕ зӕгъы, пандемийӕйы рӕстӕджы, ома газеттӕ ӕмӕ журналты цы информаци уыди, уый бӕлвырддӕр ӕмӕ растдӕр уыди, ӕмӕ уый цӕгӕйдӕр афтӕ у. Уӕрӕсейы коммуникациты министрады сӕрдары хӕдивӕг Волин, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иу рӕстӕджы уӕд ма журналистикӕйы куыстон рухсаг уӕд Къомиан, ӕмӕ тынг, тынг карзӕй дзырдтам ууыл, ӕмӕ кӕцыдӕр ӕмбырды ахӕм ныхас загъта, ахӕм хъуыды раргом кодта, ома газеттӕ ӕмӕ журналтӕ ацӕудзысты, ома интернеты аууон фӕуыдзысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ абоны хуызӕн хъуыды кӕнын иууылдӕр куыд быцӕу ныхас кодтам, уый. Фӕлӕ ныр, мӕнӕ пандемийӕйы рӕстӕджы та ногӕй ӕмбырды йӕ хъуыды раргом кодта ӕмӕ афтӕ зӕгъы, ацы тӕссаг рӕстӕджы паддзахадон газеттӕ ӕмӕ журналтӕн сӕ рейтинг фӕфылдӕр и, фӕуӕлдӕр и, уымӕн ӕмӕ интернеты уыйбӕрц мӕнг информаци, сӕры магъз уыйбӕрц ӕмтъеры кодтой, ӕмӕ газеттӕ ӕмӕ журналты та бӕлвырд бӕрӕггонд информаци мӕ уый ӕнӕмӕнг кӕдфӕнды дӕр. Ер уыцы фарст дӕр ма радтат пандемийы рӕстӕджы куыд куыстат, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ӕрӕджы Хуссар Ирыстонимӕ нын цы конференци уыди, уым мӕ раныхас бӕлвырд уыцы фарстыл уыди. Ӕмӕ уын ӕй зӕгъдзынӕн, тынг зын уыди кусын, уымӕн ӕмӕ уый уыди ӕцӕгӕйдӕр тынг зын рӕстӕг журналисттӕн. Ӕз афтӕ фӕзӕгъын, цӕрын кӕцыфӕнды рӕстӕджы дӕр адӕймаг царди ӕмӕ фӕрӕзта, царды фӕрӕзтӕ. Хӕсты рӕстӕджы дӕр, хӕсты фӕстӕ дӕр, мӕнӕ ӕмцъеры рӕстӕг дӕр нӕуӕдзӕм азты. Фӕлӕ ацы пандемийӕйы рӕстӕджы кусын зын уыди Хӕсты рӕстӕгӕй куы рахонӕм, уӕд нӕ фӕрӕдидзыстӕм. Уымӕн ма ма ахъуыды кӕнут, уӕддӕр республикӕйы дӕр, бӕстӕйы дӕр уӕддӕр цыдысты мероприятитӕ, мадзӕлттӕ уӕддӕр кодтой. Ӕмӕ уыцы мадзӕлттӕм журналист цӕуы. Ома афтид мӕхи газеты журналисты кой нӕ кӕнын, республикӕйы дзыллон фӕрӕзты, телеуынады журналисттӕ иуылдӕр. Ӕмӕ цӕуынц Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, фӕцу мӕ ма рцуй фӕндаг, уымӕн ӕмӕ кӕцӕй зоныс, кӕцӕй дыл цы бахӕцдзӕни, дӕ ныййарджытӕ, хистӕртӕ, сывӕллӕттӕ. Уый ӕппӕт журналисттӕ бавзӕрстой, уый телеуынады кусджытӕ дӕр уый тыххӕй ӕмӕ уӕддӕр ӕвдисын хъуыдис. Фӕлӕ мӕнмӕ та, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы рӕстӕг зындӕр уыдаид рӕстдзинадӕн уый тыххӕй ӕмӕ Сымахмӕ уӕддӕр фылдӕр ас адӕм кусынц, афтӕ нӕу, Барис? Ас адӕм иу хъуыддаг у, фӕлӕ, зӕгъӕм, Маринӕйы газеты уырыссӕгтӕ дӕр кӕсынц дзуттӕгтӕ, сомихӕгтӕ, гуырдзиӕгтӕ, цыдӕриддӕр адӕмыхаттӕй уыдон уырыссаг иумӕйаг взаг у. Мах газеттӕ кӕсынц Мах дуг, мӕнӕ Рахизфарсы районы газет дӕр ӕнцондӕр дыууӕ взагыл цӕуы, фӕлӕ Мах дугмӕ рӕстдзинад ирон ӕвзӕгтыл цӕуы ӕмӕ махӕн у. Бирӕ хатт зындӕр. Уый диссаг нӕу, дӕхи ӕвзагыл зындӕр кӕй у, уый абоны царды. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ хъыгагӕн адӕм чиныг къаддӕр кӕсын райдыдтой, нӕ? Ӕмӕ адӕймаг чиныг куы нӕ кӕса, уӕд сагъӕс кӕнын йӕ бон нӕу. Йӕ уавӕрыл дӕр, стӕй райсомыл дӕр. Мӕ цыфӕнды бирӕ куы фӕдзурӕм, уӕддӕр нӕ ахӕм фарст кӕнӕ сымах бафӕрсдзыстут, кӕнӕ телеуынад куысты, уӕдӕ цы кӕнгӕ у мӕнӕ ахӕм уавӕры? Ӕз иу фӕндон зӕгъынмӕ хъавын, рагӕй мӕм мӕ миддунейыл рагӕй сагъӕс кӕнын, Кӕцы уавӕр скӕнын хъӕуы? Ну, мӕнӕ ма мӕй баззад ныртӕккӕ уый фадат нӕй, фӕлӕ мӕнӕ дыккаг ӕмбис куы ралӕууа, уӕд уымӕ гӕсгӕ ӕз ӕй уӕртӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ дӕр ныффыссынмӕ хъавын, цӕмӕй саразӕм ӕмбырд. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг, хицауады сӕрдар ӕмӕ районы разамонджытӕ хъуамӕ иууылдӕр иу ранмӕ ӕрӕмбырд уӕм, нӕ ӕппӕт сӕйраг редактортимӕ. Ӕмӕ цалынмӕ ӕмбырд райдайы, уӕдмӕ, зӕгъӕм, хъуамӕ алы сӕйраг редактор дӕр цыдӕр фӕндонтӕ ныффысса дыууӕ сыфыл ӕмӕ сӕ иумӕйаг фынгмӕ бахӕссӕм Йосы ӕмбырды фӕстӕ хъуамӕ алы адӕймаг дӕр йӕ ныхас зӕгъа, ӕмӕ уый фӕстӕ алы ӕмбырды фӕстӕ дӕр цыдӕр гӕххӕтт ныффыссынц, нӕ? Мӕ иумӕйаг зондӕй исты ссардзыстӕм, исты хорз хъуыддаг ссардзыстӕм, мӕ ууыл ныххӕсын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ уавӕртӕ ног сты. Мах размӕ чи куыста сӕйрагдӕр донот пандемийӕ суй зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Ныр сты ног уавӕртӕ. Кусгӕ та кӕнӕм, раздӕр куыд куыстам, афтӕ ӕмӕ уымӕн уӕвӕн нӕй. Хицауад ӕмӕ газетты ахастдзинӕдтӕ дӕр хъуамӕ ног хуызы арӕзт цӕуой ӕмӕ нӕ алыварс цы цаутӕ цӕуы, уыдон нымайын хъӕуы, нымайын. Уымӕн сымах куы нӕ нымайӕм, уӕд хъуыддаг бынтондӕр фехӕлдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, телеуынынадӕн сымахӕн ӕмӕ радиохъусынадӕн хорз у. Сымахӕн подписчиктӕ нӕй, газет чи фыссы, телеуынынад чи ахӕмтӕ нӕй. Мӕнӕ дӕ сфӕлдыстадон куыст кӕн ӕмӕ тынг дзӕбӕх у, фӕлӕ мыхуырӕн у Ма цӕмӕй махмӕ кӕсой, уый тыххӕй хъӕуы, цӕмӕй мидисджын уа дӕ равдыст, цӕмӕй зӕрдӕмӕдзӕугӕ уа. Уый ӕнцон хъуыддаг у. Махӕн мидисджын ӕрмӕджытӕ ныффыссын зын нӕу. Зын у мӕнӕ адӕмимӕ кусын, уымӕн ӕмӕ хцаимӕ баст у. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм ӕмбырд саразын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ ма исчи хицауадӕй куы иннӕ хатт, уӕд ма зӕгъы, мӕнӕ редактортӕм ахӕм фӕнди ме цавӕр цӕстӕй кӕсут? Бафӕрсын ӕмбӕлы сымах дӕр. Ӕмӕ ахӕм ӕмбырд куы саразӕм, мӕм алчидӕр Ира йӕхирдыгӕй, Маринӕ йӕхирдыгӕй, Оксана йӕхирдыгӕй куы бацӕттӕ кӕнӕм, мӕ исты фӕндӕттӕ куы бахӕссӕм, уӕд зӕгъӕм, ӕз иу цыдӕр хорз зӕгъдзынӕн. Маринӕ дӕр, Оксана дӕр, Ира дӕр, стӕй иннӕ редактортӕ дӕр. Ӕмӕ алы редактор дӕр иу хорздзинад куы бахӕсса, иу пайдайаг фӕндон нӕ, уӕд уый нӕхъӕн йед у уагӕвӕрд, нӕхъӕн системӕ. Ӕмӕ ахӕм уавӕры та ӕнӕмӕнг исты ссардзыстӕм. Марис, Ирӕ дӕхӕдӕг ракъахтай. Ӕрдӕбоссарӕй дзурӕм, куыд зын у хцайы фӕрӕзтӕ нӕй, адӕм нӕ фыссынц, фӕлӕ ӕртӕккӕ рӕстӕг куыд у, уӕддӕр уӕхӕдӕг зонут. Газетӕн йӕ мидис фӕхуыздӕр и, фӕарфдӕр и, уыйбӕрц ӕрмӕгтӕ ис. Ӕртӕккӕ цӕуыл фыссут, уый диссагдӕр у, абоны бон ӕви раздӕр уыди? Бахатыр кӕнут, чызджытӕ. Хъуыддаг цӕй мидӕг зоныс? Райс зноны газеттимӕ барги, ацы газеттӕ ӕмӕ журналты цӕуынц бирӕ хуыздӕр. Зӕгъӕм, мӕнӕ Рахизфарсы цард, Северная Осетия рӕстдзинад хуызджын вариантты дӕр рацӕуынц къуыри иу-дыууӕ хатты. Уӕдӕ мӕнӕ мах дуг уый размӕ цы цыди, уый уыдис, дӕлӕ хӕсты размӕ цы журнал уагътой, ахӕм. Ныр мӕнӕ Оксанӕ чи у, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, диссаджы хуызджын нывтӕ дзы бакӕны нывгӕнджытӕн. Ӕмӕ ныртӕккӕ канд фысты журнал нӕу, фӕлӕ Оксанӕ скодта суанг нывгӕнджыты журнал дӕр. Уымӕн ӕмӕ дзы ахӕм хуызджын йедтӕ вӕййы, мӕ уыдон скъолайы ахуыргӕнӕг куы райса, уӕд дзы нӕхъӕн выставкӕ сараздзӕн, нӕхъӕн, нӕхъӕн равдыст дзы сараздзӕнис йедтӕн, цы хуыйны аивады тыххӕй, литературӕйы тыххӕй, нӕ? Цӕттӕ хуызджын ӕрмӕджытӕ къамисын дӕр нӕ хъӕуы, райс сӕ, ралыг сӕ кӕ. Мӕ сӕ къулыл баныхасмӕ дын нӕхъӕн равдыст. Ома бирӕ фӕхуыздӕр сты, фӕлӕ хъыгагӕн уавӕр хорз нӕу. Хуыздӕр нӕ фесты, мӕнмӕ гӕсгӕ. Нӕдӕр, нӕдӕр газет «Северная Осетия», нӕдӕр журналтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ис зӕгъӕн афтӕ, ӕмӕ фендӕрхуызӕн сты. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕг ивы. Рӕстӕг ивы, газетты, журналтӕ та сты рӕстӕгӕн йӕ айдӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртӕккӕ рӕсугъд ныхас нӕ загътон, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Ӕмӕ рӕстӕгимӕ, рӕстӕг куыд ивы ӕмӕ куыд размӕ куыд цӕуы, мыхуыры фӕрӕзтӕ дӕр рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнынц ӕмӕ кӕмдӕр фендӕрхуызон вӕййынц. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, ӕвӕццӕгӕн ма сын сӕ хуыздӕр аивын фӕхъӕуы, ӕндӕр домӕнтӕ сӕм вӕййы, рӕстӕг сӕм ӕндӕр домӕнтӕ ӕвӕры. Уымӕ гӕсгӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ фендӕрхуызон сты. Мах сарӕзтам ӕрфарст газеткӕсджыты хсӕн горӕты уынгты азылдысты нӕ уацхӕсджытӕ ӕмӕ бафарстой, цавӕр газет уарзут ӕмӕ рафыстат ӕви нӕ ӕмӕ сӕм байхъусӕм. Рӕстдзинад мӕ нӕ Теречы дӕр вӕййы хорз ӕрмӕджытӕ. Рӕстдзинад, Северная Осетия ӕмӕ ферухӕй кодтон. Ирыстоны газеты соцосети, Рӕстдзинад, Фидӕн, Фидиуӕг. Рӕстдзинад зонын. Рӕстдзинад, Заря, Северная Осетия. Рухс, Рӕстдзинад, Северная Осетия. Северная Осетия, Рӕстдзинад, Слово. Иу дӕр дзы нӕ зонын, уымӕн мӕ мӕ рӕстӕджы нӕ уыдысты. Стыр ныхас. Ну, нӕхи район газет дӕр, фӕлӕ Северная Осетия. Рӕстдзинады зонын и все, ӕндӕр ницы зонын. Фидиуӕг. Рухс, вперед. Нет, ис. Рӕстдзинад. Нӕ. Иу дӕр нӕ ацы аз. Нӕ, нӕ йӕ фыссын. Уӕд Рӕстдзинад ӕмӕ Осетия. Рӕстдзинад ӕмӕ Северная Осетия. Ӕз рӕстдзинад йеддӕмӕ ницы фыссын. Нӕ. Ӕрӕвзӕр кӕсын иронау мӕ ӕркуыддӕр. Ага, цӕуылнӕ? Рӕстӕг мын нӕ ахуыр кӕнын. Ныртӕккӕ дуӕрттыл замоктӕ сӕвӕрдтой цыдӕртӕ стӕй о хцадӕр дзы нӕй, уыйбӕрц кӕм ис. Мӕнӕ рухстӕн тыххӕй куы бафидӕм, уӕд ма. Уыцы газеттытӕм мӕ ӕвдӕлгӕ дӕр никуы ракодта. Мӕ хӕдзары куыстытӕй мӕ йын зонгӕ дӕр ницы кӕнын. Кӕм и уыйас рӕстӕг? Нӕ зонын, ӕз ныртӕккӕ ӕндӕр куыстытӕ кӕнын, ӕз ахуыр кӕнын, хӕдзары куыстытӕ кӕнын, уымӕ гӕсгӕ рӕстӕг дӕр нӕ вӕййы. Ӕрдӕбон куы загътон, ома ӕз газеткӕсӕг дӕн, журналкӕсӕг, мӕ райстон. Ме бакастӕн ӕз мӕ зӕрдыл ницы бадардтон. Ӕз мӕ хъуыды сетхӕ ӕвӕццӕгӕн сӕйрагдӕр мыхуыры органӕн вӕййы, цӕмӕй адӕймаг цымыдисӕй райса. Ӕвӕццӕгӕн дзы ахӕм ӕрмӕгтӕ ӕвӕрын хъӕуы, нӕ? Ӕз алы кӕсӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн кӕй хъӕуы политикон информаци, кӕй та хъӕуы ӕвӕццӕгӕн аивады хуызы цыдӕр, уӕдӕ мах дуг журналы ӕвӕццӕгӕн цыдӕриддӕр дзы уацмысты уыдон хъуамӕ диссаг уой, стӕй цымыдис кӕна адӕймаг. Ӕмӕ ууыл дӕр архайын хъӕуы, афтӕ нӕу, уый уӕхицӕй аразгӕ у. Ӕмӕ цӕмӕй уыдон уой, уый тыххӕй та, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдӕбон цӕуыл дзырдтам, уыцы проблемӕтӕ арӕзт куы нӕ уой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн дӕр зын у. Зӕгъӕм, районмӕ дӕ ацӕуын хъом уыдӕм, нӕй цӕуыл ацӕуай. Зӕгъӕм, дӕ газеттӕ цӕмӕй ауӕй кӕнай, хъуыдытӕ дзы бирӕ ӕмӕ Барис, ӕз разы дӕн, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, не ппӕт дӕр разы стӕм, уыцы ӕмбырд кӕй хъӕуы, ӕмӕ нӕ паддзахады ӕххуысӕй, ӕвӕццӕгӕн, Советон Цӕдисы дӕр, стӕй ӕппӕт дунейы дӕр нӕ газетӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ театр куыд у, театр дӕр йӕхи нӕ фӕдардзӕни, газетӕн дӕр йӕ бон нӕу йӕхи фӕдарын. Уымӕн ӕмӕ уыдон сты ахӕм мадзӕлттӕ, ӕнӕмӕнгӕй адӕм хсӕн чи уа, уый. Ныххуыс кӕнын хъӕуы мын. Ӕмӕ Ирина, Рахизфарсы районы та газет хабар куыд у, мӕнмӕ афтӕ кӕсы тынг хорз у. Ой, бӕргӕ афтӕ куы зӕгъин, тынг хорз у, фӕлӕ хуыздӕр замантӕ уыдысты уыцы газеты дӕр. Ныр рӕстӕг йӕхи домӕнтӕ ис ӕмӕ архайӕм, цӕй тыххӕй газет цымыдисаг уа, ӕмӕ нӕ Барис куыд загъта, хуызджынӕй йӕ ауадзӕм. Йе адӕмы Рахизфарсы цӕрджыты газет нӕ хъӕуы, мӕнӕн мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, хъӕуы сӕ. Ӕрбадзурынц нӕм тынг арӕх бузныджы ныхӕстимӕ. Ног рубрикӕтӕ уадзӕм адӕмӕн, адӕм ӕнцонӕй, ӕхсызгонӕй цы материалтӕ бакӕсдзысты, о. Йӕ рӕджы райдыдтам уадзын ног сыф Уацамонгӕ, зӕгъгӕ, кӕцы кӕм фыссӕм Иры Стыр Ныхас нын ӕй бацӕттӕ кӕны районы Иры Стыр Ныхас. Уым вӕййынц ирон ӕгъдӕуттӕ, сыф вӕййы ирон, ирон ӕвзагыл, уым вӕййы ирон ӕгъдӕуттӕ, ирон хӕринӕгтӕ, ирон таурӕгътӕ. Ӕмӕ мӕм ӕхсызгон цы фӕци, утӕппӕт адӕм нӕм ӕрбадзырдтой сӕ бузныгджы ныхӕстимӕ, раст ма уырыссаг цӕрджытӕ дӕр чи сты районы, сӕ арфӕйы ныхӕстимӕ иу сылгоймаг нӕм ӕрбадзырдта, ӕз, дам, дӕн уырыссаг адӕймаг, ам ӕрӕджы цӕрын, ӕмӕ, дам, мын ӕхсызгонӕй йӕ бакастӕн ацы ӕрмӕджытӕ, ӕз, дам, ӕрмӕст ӕвзаг, ирон ӕвзаг дӕр дзы зон базондзынӕн, ӕмӕ ма ирон адӕмӕн сӕ ӕгъдӕуттӕ, сӕ культурӕ. Уый махӕн тынг ӕхсызгон уыди. Фӕлӕ нын зын уый уый тыххӕй, ӕмӕ йӕ аргъ хӕрдмӕ ссыди. Хъыгагӕн, уый махӕй аразгӕ нӕу, мах дӕр уыимӕ тох кӕнӕм, фӕлӕ нӕ бон ӕппындӕр ницы у, Уӕрӕсейы почтимӕ нӕ бон хӕцын нӕу. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ хӕрзӕрӕджы ма интернет тыгъдады дӕр махӕн дӕр ис аккаунттӕ. Ӕмӕ уым скодтам опрос. Рафыстат газет Рахизфарсы цард. Ӕмӕ дзы бирӕтӕ загътой, о, фӕлӕ нӕ чи загъта, уыдонмӕ дыккаг фарста радтам, цӕуыннӕ рафыстат. Ӕмӕ дзы иу дӕр афтӕ нӕ загъта, нӕ нӕ фӕнды газет кӕсын, йӕ цымыдисаг нӕу, фӕлӕ иууылдӕр зӕгъынц, йӕ аргъ у бӕрзонд, нӕ бонӕй нӕу. Махӕй ӕмбарӕм, махӕн нӕ газетфысджытӕ сты фылдӕр пенсиисӕг адӕм чи сты. Уый мӕ Марина куыд загъта, газет куы фыссай, уӕд иу газетыл нӕ баууӕнддзынӕ. О. Стӕй ма нын зын у хомӕй ӕмӕ мах, ӕвӕццӕгӕн, стӕм зыбыт иунӕг район республикӕйы, кӕм уагъд цӕуы иу газет нӕ, фӕлӕ ӕртӕ газеты. Ӕмӕ хоимӕ дӕр бар алкӕй дӕр и мыхуыр кӕнын, газет уадзын, фӕлӕ хой дӕр гыццыл нӕ ну къуылымпы кӕны. Фӕлӕ архайӕм, зӕрдӕ дарӕм. Мӕнӕ цыбыр рӕстӕг баззади йӕ кӕронмӕ ӕмӕ куыд ӕй зонӕм, ирон адӕм куыд сты, фӕстагмӕ ныууадзынц сӕ ахсджиаг хабӕрттӕ. Мӕнӕ мызд райсон, мӕнӕ пенси райсон. О, о, гъемӕ мах дӕр зӕрдӕ дарӕм, мӕнӕ кӕй баййафдзыстӕм нӕ Гӕнӕн нӕй ӕмӕ дыууынӕм июны нӕ фӕуыдзӕнис газеттӕ рафыссыны кампани, фӕлӕ адӕргъвӕтин кӕной, уымӕн гӕнӕн и? Ис. Уый нӕмӕнгӕ хъуыддаг у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, газеты редактортӕ ныффыссынц курдиат. Мӕ ныффысдзыстут? Ныффысдзыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ нын ӕй адард кӕндзысты. Мӕн ма цы фӕнды зӕгъын? Посты кусджытимӕ ӕдзух афтӕ нӕ газеткӕсджытӕ афтӕ ма нхъӕлӕд, ӕмӕ мӕнӕ Ирӕ куыд загъта, нӕ бон сын ӕппындӕр ницы у, зӕгъгӕ. Ӕниу та ӕдзухдӕр нӕм вӕййы ӕмбырдтӕ, ӕдзухдӕр фыссӕм курдиӕттӕ. Уыцы курдиӕтты нӕ фӕндӕттӕ, цӕмӕй газеттӕн сӕ ӕргътӕ фӕныллӕгдӕр уой, фӕлӕ уымӕн гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ ацы хъуыддаджы постимӕ ӕппындӕр кӕрӕдзи не мбарӕм. Мах куы фӕзӕгъӕм, ӕмӕ ӕфтиаг фылдӕр пост айсы, уӕд уыдон дисгӕнгӕ махӕн фӕзӕгъынц афтӕ, ӕмӕ схӕцут, уӕ редакцимӕ цы мбӕлы, уыцы аргъыл схӕцут. Мах уый не мбарӕм, уымӕн ма уӕд нӕ газеткӕсӕгӕн, уӕд нӕ газеткӕсӕгӕн ноджыдӕр фӕуӕлдӕр уыдзысты ӕргътӕ. Ӕмӕ мах уыцы ныхас постырдыгӕй не мбарӕм, уыдон та не мбарынц мах редакциты, уӕдӕ уӕддӕр мах нӕхи аргъыл уӕлӕмӕ цӕуын нӕ хӕцӕм. Оксана, постолты уӕ журнал рафыссыны аргъ цас у? 477 сомы. Комкоммӕ сымахмӕ куы исат? А пенсионертӕ нӕ раттӕм ӕртӕсӕдӕйӕ, ӕнӕуи та 305 Уый комкоммӕ цӕмӕй ӕрбацӕуой? Сымахӕн ахӕм фадат нӕй, цӕмӕй комкоммӕ газет фыссой ӕви Ис ахӕм фадӕттӕ, ис Ермах дӕр афтӕ ацы хъуыддаджы. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, цы, цы уӕрдоны абадай, уыцы зарӕг кӕн, зӕгъгӕ. Гъер кӕд ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, рыночные отношения, кӕд ма нын фӕрсырдыгӕй ахӕм ныхасыппарӕн дӕр бакӕнынц, кусут, кусут, ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у базарадон ахастытӕ, ӕмӕ кусут ӕхца, кусут сымах дӕр. Уӕд мах дӕр афтӕ бакӕнӕм, ир зӕгъӕм, организаци. Мӕ уыцы организациимӕ баныхас кӕнӕм, ӕмӕ уыдон асламдӕрӕй рафыссынц газет. Ӕмӕ ер дзӕвгар тираж куы куы рафыссой, уӕд ӕй мах нӕхи машинӕйыл баласӕм. Ӕмӕ уӕд пост нӕ фӕлӕ посты уылты нӕ, фӕлӕ редакцийы уылты рафыссынц газет кӕцыдӕр организацитӕ сӕ кусджытӕн. Районтӕ. Уый сымахӕн дӕр пайдадӕр нӕ бафта? Ну, махӕн чи зоны мӕ уыйбӕрц, Валера, махӕн чи зоны мӕ уыйбӕрц пайдадӕр нӕ вӕййы. Мах ма йыл гыццыл капеччытӕ. Фӕлӕ уӕ тираж фылдӕр кӕны бензины аргъ. Иугӕр базарадон ахастытыл куы дзурӕм, уӕд бензины аргъ, типографийӕн уӕддӕр фидын хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй тираж гыццыл фылдӕр уа, уымӕн ма газеты низ уый хонынц. Ерыс кӕмфӕнды куы уон, цыфӕнды регионы ма уон, кӕд ӕмӕ кусын газеты, ӕмӕ газетӕн йӕ риссагдӕр фарстатӕ зонын, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, бынты бынӕй, уӕддӕр газет кӕцыфӕнды регионы куы райсон мӕ къухмӕ, уӕд ын фыццаджыдӕр ӕркӕсын йӕ тиражмӕ. Мӕ уый, ӕвӕццӕгӕн мӕ, уый газеты низ у. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй нӕ тиражтӕ фылдӕр уой, уый тыххӕй ахӕм хъуыддагыл дӕр фӕхӕст вӕййӕм. Ну, ацы ран ма цы ис, уый зонут. Йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ Оксанӕйӕн журналмӕ иу хатт цӕуы. Мӕ йӕ шофыр дӕр иу хатт арвитдзӕн. Фӕлӕ дӕсмӕ ссӕдз хатты куы рвитай, нӕ, уӕд йӕ пайдайӕ йӕ зиан фӕфылдӕр уыдзӕнис. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ам агурын хъӕуы ӕндӕр хабӕрттӕ. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, университетмӕ нылласӕн и. Фӕлӕ алы организацитӕм ласынц. Уӕд дӕ кусджыты искуыдӕм куы рвитай, цӕмӕй ӕрмӕг ӕрбахӕссой, уӕд уыцы шофыр чи уымӕн йӕ пъа ракалдзӕн сӕумӕрайсоммӕ дын нал акомдзӕни. Мӕ уымӕ гӕсгӕ агурын хъӕуы ӕндӕр ӕндӕр гӕнӕнтӕ ӕмӕ мӕнӕ цы мбырды кой ракодтон, ахӕм скӕнын хъӕуы, фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, зӕгъӕм, ацыд Иосиф-фӕнд нӕ, уӕд хъуамӕ алы редакторӕн дӕр рӕстӕг радтой иу-дыууӕ мӕй кӕнӕ мӕймӕ рдӕг, цӕмӕй йӕхи бацӕттӕ кӕна уыцы ӕрмӕдмӕ, цӕмӕй уыцы фӕндӕттӕ гӕххӕттыл ныффысса ӕмӕ сӕ бахӕсса ӕмӕ сӕ иумӕйаг кӕри ӕрӕвӕра. Ӕмӕ Йом ма цы ссарӕм, уымӕн уӕвӕн нӕй. Иордан постхӕст дӕр бахонӕн уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ пост нын нӕ царм стигъы. Постхӕссӕгӕн 4 мины Ӕрыдоны районы хъӕуты постхӕссӕг исы 4 мины. Нӕ? Мӕ загътон, кӕзӕн горӕтаг постхӕстӕн фылдӕр фидынц. Мӕй размӕ иу сылгоймаджы рурӕдтон, дӕлӕ Дзӕуджыхъӕуы уынджы чи кусы, ахӕм мӕ фӕрсын, цас дын у мызд? Мӕ йӕ был сычъилтӕ кодта ӕмӕ, дам, стыдно сказать. Мӕ фӕцӕуы, стӕй фӕстӕмӕ фӕзылын афтӕ, 4 мины. Уый мӕй? Мӕй, мӕй. Мӕй. Ӕмӕ уыцы постхӕссӕгӕн йӕ зӕрдӕ нӕ райы, мӕ йӕ гӕнӕн ис дыууӕ бон иу хатт хӕсса. Алы бон нӕ, фӕлӕ дыууӕ бон иу хатт. Мӕ уӕд Куыд фидынц, афтӕ кусын, зӕгъгӕ, нӕ? О, мӕрмӕг базӕронд вӕййы. Ӕмӕ бирӕ газет кӕсджытӕ хъаст фӕкӕнынц, дыккаг, ӕртыккаг бон, дам, нӕм ӕрбацӕуы, зӕгъгӕ. Уый дӕр проблемӕ у. Уый стыр хъӕндзинад у. Уый, уый дӕр у стыр проблемӕ. Информаци базӕронд вӕййы, никӕйуал фӕхъӕуы. Уымӕн ӕмӕ пост уыцы хъуыддаг та афтӕ ӕмбарын кӕнынц, ома фӕстауӕрц кӕй кӕнынц ӕмӕ сӕм стыр хӕрдзтӕ сыл кӕй цӕуы, уый тыххӕй кӕцыдӕр районты отделенитӕ, посты отделенитӕ баиу кодтой. Оптимизаци. О, оптимизацийӕ хонынц уыдон. Мӕгер ӕрвылбоны газеттӕ Рӕстдзинад, Слово, Северная Осетия, уыдон алы бон газеткӕсӕг бафыста хца уый тыххӕй, цӕмӕй алы бон дӕр газет иса. Къоста афтӕ зӕгъы. Къуыри иу хатт хӕссын. Къуыри кӕмдӕр ӕрдӕбон Зӕринӕ загъта къуыри иу хатт, фӕлӕ зӕгъӕм, районтӕм та сӕ хӕссынц районы газеттӕ къуыри ӕртӕ хатты цӕуынц, ӕмӕ сын уыцы ӕртӕ хатты районы газеттимӕ не рвылбоны газеттӕ дӕр бадӕттынц. Фӕлӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын нӕ газеткӕсджытӕн уый. Уӕддӕр мах, куыд фӕзӕгъынц, редактортӕ, ӕнцад нӕ бадӕм, уӕддӕр фарстатӕ хӕссӕм посты хицауады размӕ ӕмӕ та мӕнӕ нӕ зӕрды ис, сӕ разы та сын нӕ фӕндӕттӕ ӕрывӕрӕм ӕмӕ дзы уыдонӕй иу уыдзӕнис уый, цӕмӕй льготный категори кӕй хонынц, уый ныридӕгӕн ӕрмӕстдӕр хауы хӕсты ветерантӕм ӕмӕ хӕсты ветерантӕн сӕ бинойнӕгтӕм. Мӕ хъыгагӕн, стыр хъыгагӕн, уыдон къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц. Махӕн та нӕ газет, махӕн та нӕ газеткӕсджытӕ, Ира куыд загъта, фылдӕр сты пенсионертӕ ӕмӕ ветеран, пенсионертӕ, ветераны труда, уыдоныл куыд парахат кӕна льготный категори, уый у нӕ фӕндонтӕй иу. Дыккаг та, цӕмӕй ныронг куыд уыди, ӕрвылбоны газеттӕ, цӕмӕй алы бон дӕр газеткӕсӕг иса, ууыл та архайӕм. Ӕмӕ нӕ фарс дывӕрӕм, цӕмӕй та пост цӕмӕй та Уӕрӕсейы пост алы бон дӕр газеттӕ хӕссыны хъуыддаг сног кӕной. Валера, куыд федтам, афтӕмӕй куыд байхъуыстам, фарстытӕ бирӕ сты, дзуаппытӕ дӕр сын ӕвӕццӕгӕн агурын хъӕуы ӕмӕ хорз уыдаид, посты кусӕг немӕ куы уыдаид, мӕ куы аныхас кодтаиккам. Ме комкоммӕ куы рфӕрстӕ кодтаиккам. Ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ иннӕ фембӕлд та афтӕ саразын хъӕудзӕнис. Зӕгъын ма мӕ фӕнды, районтӕм куыд ӕрвитӕм, мӕнӕ мӕ Барис радзырдтой уый тыххӕй, журналты дӕр мах, зӕгъӕм, ахуырады управлени рафыссы журнал редакцийы уылты, ӕмӕ сӕ мах мӕй иу хатт арвитӕм. Афтӕ асламдӕр у, махӕн чи зоны пайда нӕу, чи зоны нӕ, фӕлӕ нын пайда нӕу, уымӕн ӕмӕ ма редакцийӕн машинӕ дӕр нӕй, хи машинӕ. Мӕ сӕрвитын бахъӕуы таксийы ӕххуысӕй. Мӕ мӕнӕ Маринӕ куыд загъта, журнал цӕра, газет цӕра, йоуыл хъуыды кӕнгӕйӕ, уыцы мадзалӕй фӕпайда кӕнӕм мах дӕр уавӕртӕй. Жо тынг хорз ӕмбарын. Фӕлӕ сӕйрагдӕр абон цы у махӕн? Цы нӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй фылдӕр газеттӕ рафыссой, стӕй горӕты фӕзына киосктӕ. Ерудон, зӕгъӕм афтӕ, ахӕм диссаг не сты. Саразӕн сын не уыдон ӕмбарис. Ис, ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ саразӕн сын ис. Куыст цӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ. Ӕвӕццӕгӕн раст загътат дӕ бон. Уӕхӕдӕг дӕр вӕрут уыцы фарстатӕ, стӕй мӕнӕ газеткӕсджытӕ чи сты, уыдон дӕр куы ныффыссиккой, мӕ куы зӕгъиккой, Ӕрцалынмӕ цал азы киосктӕ. Уыдон та махмӕ фӕцӕуынц, редакцитӕм, сӕ хъаст махмӕ хӕссынц. Сымах сӕ хӕссын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ис, ӕвӕццӕгӕн, алы районы дӕр сӕргълӕууӕг, стӕй горӕты дӕр, республикӕйы дӕр ис хицауад кӕмӕн фыссын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ сымахӕн уӕ бон уый саразын нӕу. Киосктӕ нӕ сбӕрдзыстут. Уӕдӕ зӕгъӕм, мӕнӕ газет цӕмӕй фылдӕр рафыссой, уый тыххӕй сымахӕн дӕр ӕххуыс кӕнын хъӕуы. Ладӕй мӕ рафысдзыстӕм, цыдӕриддӕр мӕнӕ абон чи рбацыди, рафысдзыстӕм уын журнал дӕр ӕмӕ газеттӕ дӕр мах дыууӕйыл. Ӕз почтӕйы уылты ницы рафысдзынӕн. Мӕ мыздӕй ницуал баззайдзӕн. Комкоммӕ ӕз рафысдзынӕн мӕнӕ Ладӕимӕ. Раздӕри Лада рафыста журнал редакцийы уылты, хистӕртӕн уырдӕм нӕм чи фӕцӕуы мӕ редакцийы. Ёй, мӕ бон зӕгъын у, мама, кӕд ис мӕн чи бафӕзмына, ахӕм адӕм. Куыд бафӕзмой, ахӕм адӕм. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ бафӕзмыной, иухатт мӕ зӕгъын, ё махӕн нӕ цӕсгом, нӕ газеттӕ, нӕ хӕстӕр, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, хӕм зивӕг кӕнын нӕ хъӕуы. Ссарын хъӕуы дӕр мадзӕлттӕ, цӕмӕй нӕ газеттӕ дӕр бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ нӕ журналтӕ дӕр. Уыдон та сты ныхас, уыдон та сты дзырд, ӕмӕ нӕ дзырдӕй мах никуыдӕм ацӕудзыстӕм. Дзӕгъӕл нӕ фӕзӕгъынц дзырды фарнӕй хайджын уыд. Дӕнцӕгӕн ма ӕрхӕссын фӕнды иу хъуыддаг. Хъайтыхъты Риммӕ, ӕвӕццӕгӕн, республикӕйы чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Уыйбӕрц ирондзинад, ирон литературӕ, ирон дзырдӕн лӕггад кӕны ӕмӕ йӕ бон куыд у, афтӕ. Йӕ мызд 9000 йеддӕмӕ нӕу. Мӕ бон ӕрбацыди ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, дӕ журнал ма мын рафысс мӕнӕ редакциуылты. Зӕгъын, Риммӕ, Уӕндгӕ дӕр ӕм нӕ кодтон, ӕфсӕрмы дӕр дзы кодтон, йӕ уавӕртӕ йын зонгӕйӕ. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, зӕрӕдты хӕдзармӕ сӕ арвитон, уадз ӕмӕ, дам, чи цӕры, уыдон сӕ кӕсой. Уымӕй размӕ та рафыста йӕ сыхы цы хистӕртӕ йӕ Фарон зӕрӕдты хӕдзарӕн рафыста Алексей Кожиты Алексей дӕр Ацы аз дӕр сын рафыста. Кӕцытӕ сӕ къух амоны ӕмӕ иннӕтӕн дӕр ӕххуыс Алагиры та Кочынты лӕппу стыр бузныг дзы дӕн. Ам Ирыстоны нӕ цӕры, фӕлӕ Алагиры цыдӕриддӕр скъолаты сӕдӕ рафыссы алы хатт дӕр. Кисловодскмӕ дӕр ӕрвыст ӕрцӕуынц газеттӕ. Кисловодскӕй газеттӕ зӕгъын Ирыстоны Ирыстоны ӕхсырты хицау Абайты Алан стыр бузныг ын хём цы ирӕттӕ цӕры, хёдом хӕццӕ сӕм кӕны. Кисловодскмӕ алы мӕй дӕр. Алы мӕй дӕр. Ныр дыууӕ азы дӕргъы. Валера ӕрдӕбон загъта сӕ ӕрмӕджыты цымыдисагдзинады тыххӕй. Мах дуджы хистӕр кары кӕсджытӕй иу Уксойты Астемыр цӕуы йыл 92 азы. Ӕмӕ йӕхӕдӕг ӕрбацӕуы редакцимӕ, цӕмӕй мӕнӕ мах дӕр фена ӕмӕ журнал йӕхи дӕр ӕмӕ Редакцийы йӕ фӕстӕ куы рахизын, гъеуӕдӕй уырдыгӕй кӕсгӕ фӕцӕйцӕуы, афтӕ фӕлдахгӕ фӕцӕйцӕуы, уыйбӕрц Ӕнувыддзинад ис журналы адӕймаджы хсӕн. Ӕцӕгӕй Кцойты Астемырӕн кӕд гӕнӕн ис, уӕд ын иууылдӕр редакциты редактортӕ бузныг зӕгъынц, уымӕн ӕмӕ у ӕцӕгӕйдӕр иузӕрдионмӕ, ӕнувыд газеткӕсӕгмӕ, журналкӕсӕг. Ӕвӕццӕгӕн, Максойты Астемыр, зӕгъгӕ, загътай, уӕд иунӕг редакци дӕр. Ахӕм адӕймаг нӕй ӕмӕ йӕ чи нӕ зоны. Ӕцӕг хӕрзӕгъдауджын адӕймаг. Стыр бузныг, хорз ӕмӕ Ирыстоны ис ахӕм адӕм, кӕцытыл нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ нӕ ныфсытӕ дӕр семӕ бӕттӕм. Уырныны ацы аз дӕр та нӕ газеттӕ къаддӕр нӕ фӕуыдзысты сӕ тираж, уырны мӕ, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕндзысты, уымӕн ӕмӕ абоны равдыст, ӕвӕццӕгӕн, сразӕнгард кӕндзӕн, чидӕриддӕр нӕм кӕсы, уыдон ӕмӕ рафысдзысты журналтӕ ӕмӕ газеттӕ. Зӕрдӕдарстӕм, июлы нын уыцы хорз хабар кӕй фехъусын кӕндзыстут, ууыл. Хуыцау зӕгъӕд. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй царды хорздзинӕдтӕй хайджын уат. Афтӕмӕй уал нӕ ног фембӕлдмӕ.